Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 ta presenta entrevista di dia pa awe. Y awe nos ta conversando cu representante di Aruba Bank, señor Sergio Perez, Retail Branch Manager. Sandro Perez, bon dia, bon bini. Bon dia, Aldrich. Bon dia na tur e radio oyentenan di 100.9 FM Hits 100. Ta nos akinan atrobe selebrando 100 aña. 100 aña di banco. By the way, masha pabien mes cu Aruba Bank su celebracion di 100 aña. Tremendo. Con ta cu e celebracion den banco, e animo, hopi optimismo pa e aña aki? Si, no, e celebracion ta bendo tremendo. Manera Aldrich por wak riba nos social media, tur luna nos ta haciendo donacion tambe na diferente instancia, nos tin diferente campañanan cu ta pasando. Actualmente nos tin esun di hipoteca, cual cu manera Aldrich a bisa, e yama de homeowners, 100 aña di converti soño den hogar. E highlight di e campaña aki nan mas tanto ta nos usa el pa honra generacionnan cu nos a yuda bira doño di nan propio cas den pasado. Y awor ki nos main focus ta pa honra e generacion nobo tambe pa bira doño di nan propio cas. Sandro, bo ta Sandro Perez, di cua bario bo ta di Aruba? Mi ta di bario di Noord. Bario di Noord. Yes. Y mi conoce Perez cu ta hunga futbol di di varios, varios di nan uh, abo ta famia di Si, correcto. E famoso Pereznan di Noord. Cu ta Un, un di nan ta mi welo, pero esun mas conoci den mi famia ta su ruman, cual tabata Ange Perez, cu pasobra si canta paso hoki nan. Un leyenda di Aruba su futbol Ange Perez. Esey mi a scucha. Lamentablemente mi no por a wak, pero di loke mi por a lesa y loke mi por a wak, mi a tende tabata un leyenda. Sigur, sigur di Aruba su futbol. Perez di Noord hunto cu nos awe y aya na Noord a bira distrito, bon ta distrito ma el a bira un ciudad mas grandi di Aruba. Wow! Poco dia ni mi ta ta combersa cu algun hende den mundo corporativo nan di cu mi Noord, incluyendo turistanan, e area ey 50,000 hende pa dia. Olo. Bo a imagina Bo imagina, no? Oh, oh, well, well. Y tin hopi construccion, cas, hopi desaroyo cu a tuma lugar den e bario. Pero awe nos ta papia di Aruba completo. Kico Aruba Bank ta ofrece? Nos por a scucha awe comerciantenan uni, entre otro, ta papia di Arubianonan kier nan tereno, kier nan cas y kier un mihor deal. Si no, awe loke nos papiando mi nos a bisa e campaña Shen aña di converti bo soño den hogar. E ta un campaña cu nos a lansa cu nos ta bay tinele te 31 di augustus. Basicamente kiko tur ta kai den e campaña ta cu bo por cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna. Nos tin nos consehero expertonan di hipoteca cu ta cla pa yuda bo na tur surcursal. Nos tin un termino di pago cu ta bay te cu 30 aña y sin lubida nos tin un interes hopi atractivo mirando cu nos ta celebrando shen aña. 30 aña bo por paga bo hipotek. Correcto, yeah. Por bai te cu 30 aña. Tin biaha hipotek ta mas trempan bo cuminsa miho. Miho, yeah, correcto. Yeah, correcto. Well, y e interes kiko ta? E interes e ta, e ta varia. E ta un interes hopi atractivo, di como di bisa ta varia, pasobra cada hende tin nan mesun financiero cu pa un e ta bai cay mas facil, pa otro ta cay un tiki mas otro, pero e ta bai a base di cada hende case by case. Ok. Kiko ta e otro beneficionan cu tin? Aparte di esei, participando den e campaña kinanan, nos tin un un premio eigenlijk di pre di cash, cual 50,000 florin lo bai wordo reparti. Unda cu e prome premio lo ta 25,000 florin cash den man, e segundo premio lo ta 15,000 florin cash den man. Anto bra e tercer premio eigenlijk e ta bai wordo parti den cuatro hende cu lo ricibi 2500 florin den man. Ok. Tur un pa bo por yega na remarke pa haya e homeowners shen aña Aruba Bank soño bira realidad converti bo soño hayando bo propio hogar aki bo mester ta un cliente di Aruba Bank? No, no. Bo por bin si bo tin Cana cliente di kibra un otro tambe. banco bo por djis cana kibra. Nos lo yuda tur hende. Tanten tur e documentonan ta in place y tur e proceso cana manera ke mester cana nos ta man habri pa tuma tur hende. Ya. Un rato pasá awe den nos noticiero tambe nos a tende di ya e ku e komersiantenan uní por ehèmpel ta papia di e nesesidat. Abo ku ta un ya bo ta un hoben manager, un young professional den nos komunidat, bo ta den generation Z segun mi òf ta millennials, bo ta Z no? Z. Mi ta generation Z. Z, oke. Kiko bo ta bosonan ta sinti pa Pa e otro generashon nobo òf bo otro koleganan ku ta ku ta deseá? Bon, nos ta sinti, bo ta wak di bèrdat ku e market ta birando krap, pero di otro banda nos komo banko eigentlik ta hasiendo hopi, nos ta hasi hopi lezing, nos ta invitá hopi studiantenan yòn, refreská nan mente, habri nan mente pa nan prepará finansieramente. pa unda e pais ki ta bayendo pa ora nan kaba nan estudio of ora nan ta desea di bai pa un hogar nan ta bon prepara. Bo ta sinti ku mester tin mas proyektonan manera FCCA Kas Propio manera ku tabata tin por ehèmpel na sierto barionan manera Moko tabata un bario kaminda e kasnan tabata un tiki mas upscale pero grandi Pero lo mester bin a bin un proyecto mi ta corda banda di Balashi ariba banda di Santa Cruz ei caminda e casnan ta pa young professionals. Bo ta sinti cu mester bin proyectonan di vivienda innovativo manera comercio awor aki ta sugeri? Ami ta sinti cu si. Ya. So awendia mas informacion bo duna of mas bo bay parti rond pa e pueblo por sa ta miho. Ja. Mi opinion personal riba e tema. Mester bai bin comercio, banconan, gobierno tur yuda e tin terenonan ainda aki na Aruba nos ta comprende no hopi pero proyectonan di vivienda ta necesario pa asina e proyectonan di boso mes tambe por bira realidad. Correcto. Tin un maximo pa e hipoteca aki pa e proyecto aki di cas? Te na cuanto 100,000 mi por yega na un cas? No, no tin un suma mara na dje no. E ta djis Oh, no? depende kico bo ta bin cu nele, anto bra banco ta bay analisa, banco ta haci estudio y si e ta algo cu nos por aproba sigur nos lo yuda bo cu nele ora. Ok. Oyentenan por manda nan e preguntanan na 594 2400. Ami ta comprende cu bia pasa mi a entrevista tambe e Fondo di Garantia. Nan ta un instancia cu ta yuda cu si bo no tin Ban pone down payment of un suma ku bo tin ku pone adishonal, nan ta yuda bo. Boso nan ta traha ku nan tambe? Sí, nos ta traha ku nan. Nos, nos tin nos, nos manera tambe di traha ku nos tambe por finansiá bo te ku shen por siento, pero e fondo di garantia tambe ta un opshon ku bo por Ah, boso por finansiá te ku shen por siento? Sí. Oh, esei ta bon. Sí. All right. Oyentes, nos ta tuma un break. Si tin pregunta, 594 2400. Aruba Bank ta hunti ku nos awe shen aña di konvertí soñonan di Arubianonan den Realidad cu nan propio hogar. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. I e special ku Smith and Dorlas ta perkurá pa prepará pa bo ku hopi amor. Pa nos klientenan ku ta preferá te 100% orgániko i liber di kafeina, tin seis tipo ku bo mester bin purba. I pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te eksótiko, un meskla di cinnamon, ginger, nutmeg i black tea. I pa nos hubentut, aparte di e karamèl i e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den kòfi friu Na Smith and Dorlas, bin disfrutá di nos espasio ideal pa fiesta òf pa reuní ku amigonan. Nos ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Un kas ta trahá di blòki, pero un hogar ta kreá di soñonan. Pa shen aña, Aruba Bank a yuda míles di kliente realisá algu mas. Di home owners, i e aña aki ta bo oportunidat! Disfrutá di benefisionan eksklusivo di e kampaña di hipoteka manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna. Gana te ku un total di 50,000 florin na premio. Bishitá nos wèpsait i hasi bo sita via e-appointment awe mes. Término i kondishonnan aplikabel. Biba un experiencia superior. Aruba Bank. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida. Of nos wrap platter y pa pasa boca nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Dolor di weso ta un problema? Nature's Discount tin bo solucion! Awor cu Super Flex Joint bo por bisa ayo na dolor. Super Flex Joint, un suplemento completamente natural Ku ingredientenan poderoso manera glucosamina i MSM. Tambe e ta kontené vitamina C, magnesium i yerbanan natural. Nutri bo wesonan, mantene nan saludabel y evita desgaste cu Super Flex Joint. Super Flex Joint ta obtenibel na Nature's Discount, Seru Blanco, Sabaneta y Palm Beach. Continuando cu entrevista di dia awe, Aruba Bank shen aña convertiendo soñonan di Arubianonan den realidad cu nan propio hogar. Nos tin pregunta di comunidad ta cuminsa drenta. Aldrich, bon dia. Please puntra señor Perez si bo a haya approval di Aruba Bank pa hipoteca, cuanto tempo despues bo mester cuminsa construi pasobra dep ta tarda cu papelnan? Una bes bo haña approval di nos na Aruba Bank, standaard ora bo ta construi cerca nos, bo tin cerca nos e seis luna cu nos no ta cobra bo. Esey ta bin standaard den dje ora bo bay construi. Bo tin e range entre seis luna pa un aña pa bo por cuminsa construi bo cas. Ok. Nos tin yamada. Tabata un yamada di un oyente, un adulto mayor, e no ke bai den aire. No, Aldrich, men ke bai den aire. Pero e fele pidi pa mi hasi pregunta p'e, e ta bisa e tin un kas ku tin un baló, pero pa su salud e ke traha un pisina ku e por landa, ta bèrdat, pasobra ku awe dia nan ta mester ke hydrotherapy, un hende ta biba mas largo si e hasi hidroterapia etcetera, pa e por construi un un pool y e cas tin espacio p'e, boso ta duna un lening p'esey? Sigur no, e por usa e cas como un asset, unda banco lo evalua e prijs a base di taxatierapport cu ta ricone y dependiendo ki e suma cu e ta puntrando p'e pa por traha e pool, si e ta cay den e budget pa cover e, banco lo para pa cover e. Ok. Well, señora, bon noticia. Aruba Bank ta cover e, ta, ta cubri esaki. Y cuminsa prepara taxatierapport pa bo bay pa, pa ken tin cu puntra ora yega? Pa bo mes, Sergio? Ora yega, e por puntra, dependiendo na cua sucursal, na cua branch e bay. Nos tin diferente manera cu e por haci un afspraak. E por either yama nos contact center cu na sinku dos shete, shete shete, shete shete, unda nan por haci un cita p'ele. E por hasta subi nos website cu ta www.arubabank.com. Si e bay na slash homeown strepi mei binti binti sinku, e pagina ta habri e campaña di biaha unda tin di biaha ariba poni cu e por haci su e-appointment, unda cu e mes por kies su sucursal, su fecha, su horario preferi. Y si ya e tin contacto cu nos na Aruba Bank caba y e tin su experto di hipoteca cu a yega yuda den pasado, Tambe por djis yam'el of mand'é un email na su email privá i nan lo hasi un sita ku el e ora. Ok. Otro pregunta, kiko ta e dokumentonan ku mester pa apliká pa e hipoteka? E dokumentonan ku ta bai tin mester ta un ID válido. Si bo ta traha i bo ta kobra pa luna ta bo dos último payslip. Si bo ta kobra pa kinsena òf biweekly ta e kuater últimonan. Un papel di senso di sinku florin, un taxatierapport, Anto e ta depende kiko mas bo mester si bo ta bai kumpra un kas over of si bo ta bai konstruí kas, par quotation tambe ta ta rekerí eigenlijk. Otro pregunta, Aldrich bon dia, kon ta para ku seguronan si esaki ta wòrdu inkluí den e hipotek ku nan ta ofresé? Korekto, seguro ta inkluí esei nos di bia seguro di bida, bo tin bo life insurance, bo fire insurance ku tambe ta hòrt erbij eigenlijk e hipoteka. Ya. Aki nan tin un skucha aki riba asuntu di tereno. Lami wak e. Señor Cruz, bon dia. Danki pa e spasio. Tokante tereno pa Arubianonan traha kas. Riba e sero di Yamanota chikito tabata tin un kas chikito. Despues di su morto otro bisianan kier a kumpra e kas o traha kas ei banda. Domeinbeheer a nenga tur petishon. Awor bo por wak kasnan grandi ku stranheronan a traha riba e sero. Dikon stranheronan sí por a haya permiso pa por traha kas riba sero di e Yamanota chikitu? Ta un misterio. Si bai find out esaki. Ai, ai, ai. Cosnan cu ta pasa na Aruba. Nos ta bai pa e siguiente. Bon dia. Mas importante pa mi ta, Aldrich, ta cuanto e interes ta. Tur camindanan ta haci propaganda con abou e interes ta y di con esun di Aruba Bank ta. Sí. Um, pa e campaña especial kinanan, nos tin un margen di interes, di como ta bisa un margen di interes, pues ta varia pa cliente, a base di nan situacion financiero, a base di nan debe, a base di e suma cu bo ta bin cune pa cumpra un cas of pa traha un cas. Um, pero actualmente e interes cu nos ta core den e campaña kinanan ta bay di 5 pa 5.25. E tra entre 5 pa 5.25. Tin un señora ta manda aki, eh, ta un señora cu ta un oyente di nos cu mi conoce. Aldri bon dia, si un hende kier hipoteek di mei miyon, 500 mil pa cumpra un cas, cuanto e rente lo ta? Manera mi a bisa e ta varia pasobra su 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 situacion financiero ta hunga un rol. Ja. I e ta moeilijk pa si mi no tin niun di e documentonan mi no por duna e rente awokinan. Cuato, por ehempel, un hoben cu cabe bin cabe studia na Hulanda, mi a tende awor aki, el a sali publica prijs di Cas ta haltísimo. Apartamentonan, huur, tur cos ta asina caro. Y nos ta bay cuminsa haya e trend cu nos profesionalnan, hobennan di Arubiano ca bay biba afo, mi mes tin un yu cu ta studia afo, y a cabi studia caba ta biba afo, nan ta haya gana di bolbe nan isla. Despues di tanto aña nan ta bisa nan ke bin biba bek. Con nan ta haci? Nan ta bay yega Aruba cu 30, 31, 32 aña y nan ta cuminsa traha. Con bo sta atende cu e, por ehempel, e 30 y si e cuminsa? No, bon, par suerte mi mes tabata un di e young professionalnan cu a bin di afo bek. E suerte mi tabata tin ta cu Aruba Bank habri man tuma mi. Hopi Mi bon. cu un bon trabou. Creciendo den e compania tambe bo ta siña mas di e bida di kon ta biba na Aruba, kon bo ta hasi yega na bo kosnan. I e suerte ku mi ta tin ta ku unda mi ta traha ta un banko ku ta ègt man habrí pa tur hende, vooral pa young professionals ku kier bin bèk. Nan tambe tin nan benefisio spesial unda ku nos ta yuda nan yega na nan soño i yega na nan hogar eigenlijk tambe. Ya, por imaginá bo banko bisa bo mester tin sinku aña ta traha, bo mester tin salario A, B, C, bo mester tin, ya. Si mi tin tur e kone mi ta bin banko. Korekto. No, nos, e suerte ku nos tin ku young professionals nan, nos ta pidi nan den e kaso nan nan diploma, kual lo yuda hopi. I nos ta ègt pusha e young professionals nan pa bin bèk tambe pa nos por yuda nan bin traha na Aruba bèk tambe Traha i na Aruba. hasi tur nan soño bira realidat riba isla kinan. Tremendo. Adri, bon dia. Bo mester tin sierto aña ta trahando kaba pa, ah, un mesun pregunta ku mi a kambia hasi, pa aplika pa hipotek? Wak e ta varia. Bo tin situacionnan cu bo tin par di cliente cu a cabi cambia di trabou recientemente y nos por usa e e trabou di pasado tambe pa pusha, pero e situacion ta varia, ta depende unda bo ta traha cu tur eseinan. Ya, ya. Ok, bueno, sigue na un mas aki. Tin un pregunta drenta. Bon dia, señor Cruz. Dicon ora di cumpra un cas ta dura casi un aña prome cu kier keda Full kla ku tur sorto di screening di bankonan. Ah, bankonan tambe tin screening. Sí, wak. Nos meta normalmente ora un hende bin hasi un aplikashon, dor ku nos ta brinda servisio, nos ta purba di duna bo un pre-approval den ménos ku un siman. E nan bo ta bo kontesta si e deal ta aprobá, pre-approved. Una bes ku e ta pre-approved, E tin ku bai kana su kaminda, DOE, notarios, tur eseinan, kual sa tarda entre dos pa tres luna pa bo por keda kla pa bo ègt ègt por kuminsá konstruí bo kas. Ya. Pero e anos ta aim pa e meta di purba di tin tur kos kla den dos luna. Ok, hopi bon. Bueno, siga na final di e programa. Eh, nos ta laga bo último palabranan Sandro Perez di Nort, huntu ku nos awe di famia di Ange Perez. Por nos corda e sigur gran héroenan aki di nos futbol. E ta retail branch manager di Aruba Bank. Algo mas prome cu nos cera? Um, atrobe, mi ta djis manda invitacion pa pueblo completo. Um, si bo tin pregunta of bo no ta sigur of bo no ta kere bo tin tur documento pero bo kier sa mas, please, um, sinti bo liber di djis haci un afspraak cerca un di nos um, expertonan di hipoteca. Nos ta mas cu welcome pa yuda bo, guia bo, mustra bo e caminda corecto como bo por yega na bo cas. I si bo bini i bo no haña e kontesta ku bo no lo haña, nos lo guia bo, nos lo duna bo tips, nos lo bisa bo tende, por ta awoki nan bo no tin ele, pero si bo hasi esaki, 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 next time ku bo bin serka nos, nos por yuda bo trobe, nos ta garantisa bo ku nos lo yuda bo hasi bo soño realidat i yega na bo hogar. Tremendo. Tabata Sandro Perez hunto ku nos awe di Aruba Bank ku su branchnan na, bo por menshona bo su Sigur, branchnan? nos branch, nos tin nos branch na Hato, na Camacuri i na San Nicolas. Ok, tres branch grandi di Aruba Bank awe den entrevista di dia celebrando 100 aña.